شكرا باكستان، أنتم أنقذتم أرواح ملايين اللبنانيين بوقف إطلاق النار. شكرا باكستان، أنتم حماة الكعبة المشرفة. Merci Pakistan d'avoir contribué à rouvrir le détroit d'Ormuz. تشکر پاکستان، از صمیم قلب از شما سپاسگزارم. باكستان أنتم فخر العرب. Teşekkürler Pakistan. Pakistan ve Türkiye kardeş ülkelerdir. Pakistan şükriya, Jammu Kashmir ak Kashmiri Hind. Grazie Pakistan per aver contribuito a fermare la guerra nel mondo. বিশ্বে শান্তি আনার জন্য ধন্যবাদ। Rahmet Pakistan. Pakistan men Қазақстан бауырлас елдер. Pakistan Judos. Pakistan, we sincerely thank you for your role in maintaining global peace.